Багъалы жамауат, Аллаху Субханаху Тааля бизни бу дуниягъа жаратханды насыплыкъ жолубузну ызлар ючюн. Насыплыкъ. Эм азындан Аллаху Субханаху Тааля ахыратда бизге берирге айтхан насыплыгъын тапхан. Алай ахыратны насыплыгъына итиннгенибиз, ол дунияда насыплыкъдан къуру турургъа керекбиз дегенни шарты тюйюлдю. Дунияда да насыплы болургъа кюреширге керекбиз. Дунияда насыплы болгъандан да хата жокъду, хайыр болмаса. Бютюн да бек ол дуния насыплыгъынг сени ахырат насыплыгъынга себеп болуй эсе. Хар бирибиз да сюебиз аны. Ахыратны насыплыгъыны юсюнден айтмасакъ, ол а баш муратыбызды. Алай дунияда да насыплы болуп жашаргъа барыбыз да сюебиз. Базманнга салсакъ, ахыратны насыплыгъынмы сайлайса, огъесе дунияныкъынмы десек, хау, ахыратныкъын сайларгъа керекбиз, нек дегенде, олду тохтамазлыкъ, ахырлыкъ насып. Алай бир онгубуз болуп, дунияда да хар бирибиз да насыплы болургъа сюебиз. Ол дуния насыплыкъны жолларындан дейик, бир сыфатларындан, бир чапыракъларындан, ол да ахшы юйдеги бла юйленнген. Дуния насыплыкъ. Мухаммад файгъамбар, Аллахны саламы анга болсун, кесини хадисинде айтады: «Тёрт зат насыплыкъдан», — дейди. Тёрт зат насыплыкъданды. Дунияда насыплыгъыбызны тёртге юлешип, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам бирем-бирем санайды. Ахшы юй бийче, дейди. Ахшы юй бийче, кенг юй, ахшы хоншу эм жумушакъ мешна дейик бизни заманыбызда. Ахшы тюе, ахшы ат, жигит, иги чапхан, аягъы тирелген, бизни заманыбызда мешна болсун. Ол тёртюсю ол насыплыкъны сыфатларылла, дейди. Насыпсызлыкъ да тёрт затдады, дейди. Аман юй бийче, такъыр юй, аман хоншу, аман ат, аман тюе, аман мешна. Барыкъ жеринге бармагъан, жолда къойгъан, хайырындан эсе хатасы кёп болгъан, бергенинден эсе ашагъаны кёп болгъан. Ала барысы да насыпсызлыкъны сыфатларылла, дейди. Барысыны юсюнден айтыргъа мурат салмайма. Алай жангыз да бир къыйырчыгъыны юсюнден, ол да ахшы юйдеги. Мухаммад файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам кесини хадисинде айтады: «الدنيا متاع وخير متاع الدنيا المرأة الصالحة». Дуния ол женгилликди, ол къууаныуду, ол хапчюкдю, дейди. Эм ахшысы уа ол ахшы тиширыуду, дейди. Дуния ол кесинги жарашдырып, татлыкъсыннган жашауду, дейди. Аны эм ахшысы уа ахшы юй бийчеди, дейди. Юйдегили болгъанлагъа былайда кёп ангылатыр кереклиси жокъду, сёзню къыйыры башланнган бла толу магъанасын барыбыз да ангылайбыз. Насыплыкъ не болгъанын. Ахшы юй бийче. Былайда ахшы юй бийчени юсюнден айтхан заманда биз ётген жумалада айырылгъанны юсюнден, насыпсызлыкъны юсюнден, жамауатха, халкъгъа халеклик салгъанны юсюнден айтайыкъ. Алай ол чекге жетмез ючюн, айырылгъанла аз болур ючюн, юйдегили болгъанла насыплы жашар ючюн, насыплы юйюрде насыплы сабийле тууар ючюн, насыплы сабийле Аллаху Субханаху Таалагъа табыннган тюз къулла болуп ёсер ючюн, барысы да ахшы юйдегинден башланады. Ол ахшы юйдегини сыфатлары нелле? Мен ахшы юйдеги сюйген заманымда мен нени юсюнден сагъыш этерге керекме? Мен не сыфатына къараргъа керекме? Аллаху Субханаху Тааля сыйлы аятында айтады: «ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون». Аллаху Субханаху Тааля айтады, аны белгилеринден, дейди. Аллаху Тааляны белгилеринден жаратханды сизни кеси кесигизден сизге юй бийчеле, сиз алагъа тынчайыр ючюн, дейди. Сора ортагъызда сюймеклик, рахматлыкъ жаратханды, ол керти да ангылагъан къауумлагъа белгилелле, дейди. Сагъыш этген къауумлагъа ала белгилелле, дейди. Аллаху Субханаху Тааля сизни кеси кесигизден сизге юй бийчеле жаратханма, дейди. Тынчайырча алагъа, дейди. Тынчайырча алагъа, ортада сюймеклик эм жумушакълыкъ, рахматлыкъ жаратханма, дейди. Юй бийчени сыфаты алай болургъа керекди. Арыгъанма, талгъанма, къыйналгъанма, ишлегенме, юйюме келгенме, юй бийчеге тынчайгъан. Тынчайгъан. Сени юсюнгден ол арыгъанынгы, ол дуния басып тургъанын кесине ала билген, жая билген, чача билген, жюрегинге рахатлыкъ сала билген, анга тынчайгъан, дейди. Аны ариу сёзюне тынгылай, не бек кёрсенг да, не бек къыйналсанг да, биз сени жанынгдабыз, сыртынгдабыз. Ишлегенинги, бергенинги, этгенинг ючюн Аллах санга разы болсун. Эртденден ингирге дери къыйналаса, ашыбызгъа, суубузгъа, кереклигибизге жетдирир ючюн Аллах санга разы болсун, санга берекет берсин. Сени ол эртденликден ингирге дери къыйналып айланнганынгы багъасын биче билген. Тынчайгъан, дейди. Аны сёзюне тынгылап, тынчая билгенинг, ортада сюймеклик эм рахматлыкъ жаратханбыз, дейди. Ахшы тиширыуну сыфаты. Юйюнге келгенден сора, арып-талып келгенден сора, ол нек жокъду, бу нек барды, бу былай некди, ол алайды, санга ариу сёз айтырыны орнуна санга тырман этип башласа, аны юсюнден айтхан эк. Олду. Ол ортада сюймекликни тас этдирген. Хар кюнден айланнганынгы, жюрюгенинги, къыйналгъанынгы не ючюн этилиннгенин билмегенлейине тюнгюлтген. Аны ючюн Аллаху Субханаху Тааля ол сыфатны салады. Тынчайгъан эм ортада сюймеклик, рахатлыкъ жаратханма, дейди. Ол керти да белгилелле сагъыш этген къауумлагъа, дейди. Мухаммад файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам кесини хадисинде айтады: тиширыу тёрт зат ючюн юйленед, дейди. Тиширыугъа тёрт сыфаты бла юйленебиз, дейди. Тёрт заты бла никях этилинед, дейди. Аны байлыгъы ючюн, аны тукъуму ючюн, ариулугъу ючюн, дини ючюн. Дини болгъанны сайла, дейди. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам тиширыугъа ол тёрт сыфатха къарап, аны бла никях этебиз, аны бла юйленебиз, дейди. Имам Къуртуби айтады, ол тёрт затны сагъыннганы Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам аланы барысы ючюн да юйленирге жарагъанын билебиз, дейди. Тиширыугъа байды деп алыргъа жарайды. Аны тукъуму сыйлыды, юйюрю, атасы, анасы, сыйлары, намыслары, динлери болгъанла, къылыкълыла болгъанлары ючюн деп алгъан ол жарайды, дейди. Аны дини ючюн алгъан, аны ариулугъу ючюн алгъан, ол барысы да жарайды, дейди. Не бири ючюн, не да бир ненчасы ючюн, дейди. Барысы да юсюнде бар эсе, ол чексиз багъасызды. Алай экиси болса, ючюсю болса, бири болса, тёртюсю ючюн да юйленирге жарайды, дейди. Алай дини болгъанны сайла, дейди. Мухаммад файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам бизге былайда ол тёрт сыфатдан биринчи къайсын салыргъа кереклигибизни айтады. Биринчи динине къара. Ариу эсе ахшыды, бай эсе андан да ахшыды, тукъуму да, юйюрю да иги эсе, ол андан да ахшыды. Алай башлагъан этесе, жангыз да динине къарап, дейди. Мугъира ибн Шуъба Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламгъа, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламгъа келеди, соруп никяхны юсюнден. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтады: «Анга къара», — дейди. Энди ол аллыкъ тиширыуунга къарагъан эт, дейди. Керти да ол къарагъанынг, кёргенинг ортагъыз бирге жарашырына себепди, дейди. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам былайда динни юсюнден айта эсек да, ол ариулукъну, сюймекликни, дейик, жарашыулукъну, бюсюреуню бир жанына тюртюп къой, ол керек тюйюлдю дегенни айтмайды. Динин билдик. Ахшы, ариу динлиди. Алай къарагъан да эт, дейди. Къара, дейди, кёр, дейди. Бюсюрерикмисе, бюсюрерик тюйюлмюсе? Жарашырыкъмыды жюрегинг, жарашырыкъ тюйюлмюдю? Ол ортада бир-бирини ангылау болуруна себепди, дейди. Аны ючюн тиширыу дини болуп, эрширакъ болса, ариу болуп, динсизиракъ болса, экисинден къайсын сайларгъа керекбиз? Омакъ тюйюл эсе да, бек ариу тюйюл эсе да, дини болгъанны. Алай ма былайда кёплерибиз абыннган этебиз. Кёплерибиз сайлап башлагъан заманда аны сыфатына къарайбыз, ариулугъуна къарайбыз. Бюсюреймеми, бюсюреймейми, суратмыды, сурат тюйюлмюдю? Бюсюредик, алдыкъ. Жашап башладыкъ. Ол ариу суратны сен эртденден ингирге дери кёресе. Экинчи кюн, ючюнчю кюн, бир ыйыкъны, айны, жарты жылны ол ариу сыфат аллынгда кёрюннгенлейине турады. Юйрендинг. Тёгерекде башда эслеп башладынг, ол сенде болгъан ариу суратдан эсе башха ариу сыфатла да бардыла дунияны башында. Ол кеси жангыз тюйюлдю. Алай сени кёзюнге илиннген къылыгъы, дини. Ол ариу сыфаты бир жанына кетеди, тышына чыгъады дини, къылыгъы. Энди ма муну бла мен жашаргъа керекме. Барысы да, жангы юйленнген адамланы барысы да аны бла тюбешмей къалмайдыла, сайламны тапсыз башласала. Жангыз да ариулукъгъа къарасала, жангыз да чырайлыкъгъа къарасала, ол соруугъа тюбемегенлейине къалмайдыла. Аны ючюн Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам андан айтады: «Дини болгъанны сайла», — дейди. Мухаммад Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам бизге къылыкъны юсюнден нек айтмагъанды? Къылыкъны юсюнден нек айтмагъанды? Халкъны ичинде жюрюген бир хадис барды. Хадис кеси къарыусузду. Алай айтады. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтханды деп, Файгъамбаргъа аталынып айтады, айтылынады, алай хадис кеси къарыусузду, айтханымча. Сизге къыз тилей келселе, динине эм къылыгъына бюсюресегиз, беригиз, бермесегиз, дунияны, жерни юсюнде халеклик жайылыр, дейди. Динине бла къылыгъына бюсюресегиз, дейди. Сора бермей къойсагъыз, мюлкю азды. Атасы-анасы къыйын адамлалла. Алайыракъды, былайыракъды деп бермегенлейине къойсанг, жерни юсюнде халеклик жайылыр, дейди. Хадис къарыусуз хадисди. Бу хадисде къылыкъ бла динни бирге сагъыннганды. Къылыгъына бла динине. Алай хадис къарыусузду. Бухариде келген хадисде, ол биз окъуп бошагъан хадисде, динине къара, дейди. Биз юйреннгенбиз динни бла къылыкъны бир-бирден айырыргъа. Алай Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам аны бир-бирден айырмайды. Диннге къылыкъ да киреди. Къылыгъы да дини бла биргеди. Нек дегенде, дин ол Аллаху Субханаху Тааланы буйругъу, къылыкъ а ол тёреден келген, халкъдан келген, атадан, анадан келген, дин бла байламлыгъы болмагъан затды деп бизни алай юйретедиле. Биз анга ийнансакъ сюедиле. Бизни хар кюнлюк жашауубуз да кёбюсюнде, жарсыугъа, анга шагъат болуп тохтайды. Алай къылыкъ ол динди. Къылыкъ ол динденди. Аны ючюн Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам экисин бир-бирден айырмагъанды. Кесини кёп хадислеринде Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам къылыкъны юсюнден айтхан заманда къылыкъны эм бийик даражагъа кётюреди. Нек дегенде, ол бизни динибизни жоругъуду. Аны ючюн ахшы тиширыу дини болгъан, къылыгъы болгъан тиширыу. Фатима бинт Къайс Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламгъа келеди. Ол Аллахны келечиси Муауия ибн Аби Суфьян бла Абу Жахм мени тилегендиле, дейди. Энди эки эркек уруу мени тилегендиле, дейди. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламгъа соруп келгенди. Кенгешге келгенди. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны оюмун эшитирге сюйгенди. Эки эркек уруу мени тилегендиле, дейди. Къайсына барайым, дейди. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтады: Муауия ибн Аби Суфьян, ол а Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны къайыныды, жарлыды, дейди. Къолунда мюлкю жокъду, дейди. Энди ол заманда. Артда халиф болгъанды, хау, артда патчах болгъанды. Алай ол сагъатда къолунда мюлкю жокъду, дейди. Абу Жахм а къолдан таякъны кетермейди, дейди. Энди бюсюремесе, уруп къоярыкъды. Таякъны къолдан кетермейди, дейди. Усама ибн Зейдге бар деп айтды, дейди. Экисин да бир жанына тюртюп, Усама ибн Зейдге бар деп айтды, дейди. Сора Фатима айтады: анга уа сюйсюнмедим, дейди. Энди Зейдге бюсюремедим, дейди. Бюсюремедим угъай, сюймедим, дейди. Кёрюп болмадым, дейди. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам анга бар деп айтды, дейди. Усамагъа бар деп айтды, дейди. Сора бардым, дейди. Бардым. Аллаху Субханаху Таала артда хайырлыкъ берди, сокъуранмадым, дейди. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны сёзюне тынгыладым да, Усамагъа бардым. Аллаху Таала хайырлыкъ берди, сокъуранмадым, дейди. Юйдегили болгъан заманда къарадынг динине, дини тапды, игиди, ахшыды. Андан сора соргъан, оюмну соргъан. Къаллай тиширыу болур, къалай болур, къылыгъы, неси, сени тенглимиди, тенгли тюйюлмюдю, тенгшингмиди, тенгшинг тюйюлмю? Былайда жыл санны юсюнден бармайды хапар, былайда сени кибикмиди? Энди сен миллионер эсенг, сени кибикмиди? Сен орталыкъ эсенг, орталыкъмыды? Сен жарлы эсенг, жарлымыды? Сени тенглимиди? Кесингден байны алып, хадисде айтдыкъ да, мюлкю ючюн. Кесинги жокъду, сен жарлыракъса, алай бай тиширыугъа кёзюнг къарады да, аны бла бирге байгъайым дединг. Жараймыды? Хау, жарайды. Мубахды. Халалды. Алыргъа эркинлигинг барды. Алай бир кюнлени бир кюнюнде сени адам этген менме десе, не этериксе? Сени адам этген менме десе, не айталлыкъса? Кесинги тенгшинг тюйюлдю. Сенден байды. Ахча да, мюлк да андан болуп тургъанлайына, кесини сёзюн алгъа салса, не айтырыкъса? Мухаммад файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам юйленнген заманда, Хадиджагъа юйленнген заманда ким эди? Къаллай эди? Бай тиширыу эди. Сыйлы тукъумундан, сыйлы юйюрден бай тиширыу эди. Алай файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламгъа не кёзден къарагъанды? Кеси алчы болуп тургъанлайына, кеси сатыу-алыу бла кюрешип тургъанлайына, къыйрыуанлагъа иелик этип тургъанлайына, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламгъа юйленнгенден сора Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны сыртына сюелип къалгъанды. Ауанагъа кетип къалгъанды. Кесини мюлкюн да, сюймеклигин да, рахатлыгъын да Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны аллында жайып къойгъанды. Оноуун анга бергенди. Кесин ёрге кётюрмегенди. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам да бизге аны излейди. Бай тиширыу ол акъыл бла, ол иман бла, ол сыфат бла болса, ол уллу ахшылыкъды аллай тиширыугъа юйленнген. Алай бизни бюгюнлюк кюнде эм баш борчларыбыздан бири неди? Юйдегили болмагъан къарындашларыбызгъа бек биринчи къызны излерини аллында къаллайын излерге керек болгъаныны юсюнден сагъыш этген. Биз жангыз да ариулукъгъа къарагъаныбыз ючюн къызла кеслерин, ол сыфатларын айнытыргъа кюрешелле. Ол сыфатларына эс бурургъа кюрешедиле. Жашла ариулукъгъа къарайла дейдиле да, кеслерини ариулукъ сыфатларын айнытыргъа кюрешедиле. Иманнга къараса эдиле, диннге къараса эдиле, къылыкъгъа къараса эдиле, ала да ол сыфатларына уллу эс бурлукъ эдиле. Аны ючюн неге соруу бар эсе да, неге излем бар эсе да, ол айныйды халкъны ичинде. Сиз иманнга къарасагъыз, къылыкъгъа къарасагъыз, къызла да ол сыфатха эсни бегирек бёлюп башларыкъдыла. Мухаммад файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтады: «ألا أخبركم بخير ما يكنز المرء؟ قالوا: بلى يا رسول الله. قال: المرأة الصالحة التي إذا نظر إليها سرته، وإذا غاب عنها حفظته، وإذا أمرها أطاعته». Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтады: «Айтайыммы сизге, — дейди, — эм уллу байлыкъны, — дейди. — Эркек уру жыяллыкъ, табаллыкъ эм уллу байлыкъны айтайыммы?» — дейди. «Айт, о Аллахны келечиси», — деп айтдыла, дейди. «Ахшы тиширыу», — деп айтды, дейди. Биягъы эм уллу байлыкъ табаллыгъыбыз ахшы тиширыу. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам андан ары сыфатлайды ол ахшы тиширыуну сыфатларын. Анга къарасанг, къууандырады, дейди. Анга къарасанг, къууандырады, андан кетсенг, сени сакълайды, буюрсанг, буйругъунга бой салады, дейди. Къарасанг, къууандырады. Неси бла къууандырады? Ариулугъу бла, кирпиклерини узунлугъу бла, кёзлерини баялгъаны бла, эринлерини кёп тюрюлгени бла, неси бла къууандырады? Иман сыфаты бла къууандырады. Сен билген этесе кимге къайтып келгенинги. Ма бусагъатлайына ариу сёзюн эшитириксе, татлы ашын ашарыкъса, жылы къойнуна къучакъланырыкъса, сен билген этесе неге къайтып келгенинги. Аны кёргенинг бла къууаннган этесе, нек дегенде, сени тынчлыкъ, рахатлыгъынг къучакъларын санга жайгъанды. Къарасанг, къууандырады, дейди. Сен бир жары кетсенг, сыйынгы, намысынгы, мюлкюнгю кесин санга сакълайды. Буюрсанг, буйругъунга бой салады. Буюрсанг, буйругъунга бой салады. Кеси сюйген заманда угъай, кесине тап тюшгенде угъай. Сен да ол буйругъунга бой салмазлыгъын билесе да, ол этмезлик затын буюрмай башлайса. Ол сюйген затланы буюраса, буюрсанг да, кесинги эркек уру сунарча аллында. Алай, сен ол сыфатдан эртде кетгенсе. Нек дегенде, бой салмайды буйругъунга. Аты саныды буйругъу. Буйрукъ берсенг, буйругъунга бой салгъан, дейди. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам, ол эм ахшы байлыкъды, дейди, жерни юсюнде. Биз былайда Бу сыфатланы сыфатлагъан заманда жангыз да эркек уруула кеслерини къайгъыларын кёрсюнле, тиширыулагъа аны байламлыгъы жокъду деп айтмайбыз. Алай, шериатда хар заманда да айтылыннган заманда эркек уруу кеси жангыз айтылынса, эркек урууну да, тиширыуну да юсюнден айтылынад, экисини да юсюнден айтылыргъа керек болса уа, Аллаху Субханаху Тааля да, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам да сюннетинде экисин да энчи айталла. Аны ючюн былайда тиширыуну да эм уллу саугъасы, эм уллу байлыгъы ол ахшы эркек урууду. Тиширыу да юйдегили болайым деп излеген заманда дини болгъан эркек урууну излерге керекди. Ол бютеу айтхан сёзлерибиз къапланып, тиширыулагъа да айтылынады. Эркек урууланы да аллай сыфатлары бла излегиз деп. Тиширыула да чырайлылагъа, сыфатлылагъа, мешналары болгъанлагъа, юйлери болгъанлагъа, не билейим, мюлклери кенг болгъанлагъа къарамагъанлайына, диннге, къылыкъгъа къарап башласала, эркек уруула да ол сыфатлагъа бегирек эс буруп башларыкъдыла. Нек дегенде, ол сыфатла бла излем кёбюрекди халкъны ичинде. Муну барысын да айтханыбызны баш магъанасы недеди? Биз юй бийчелерибиз бла бу дуниягъа жаратылыннганбыз ахшы тёлюле ёсдюрюрге. Юй бийчем мени жаныма сюелип, мен юй бийчеми жанына сюелип, ахшы тёлюлени ёсдюрюрге. Аллаху Субханаху Таалагъа бек биринчи кесибиз бой салыргъа, андан сора тёлюлени ол жолда салып, Аллаху Субханаху Тааланы рахматлыгъына бирча барыргъа, бирча атлам этерге, жаннет рахматын саугъа этип кесибизге бере билген. Барысын да магъанасы уа олду. Бизни къолубуздан келликди дунияда насыплы болгъан, аны бла бирге ахыратда да насыплы болургъа. Бизни къолубуздан келликди дунияда насыпсыз болургъа, ахыратда да насыплыгъыбыздан къуру къалыргъа. Аллаху Субханаху Тааля барыбызны да, Аллаху Субханаху Тааля барыбызны да жюреклерибизни иманда, сезимибизни акъылыбызда, тюз акъылда тутарча, ахшыны ахшы жерине, экинчини экинчи жерине сала, Аллаху Субханаху Тааляны рахматына итине билирча, Аллаху Субханаху Тааля ахшы юйдегиле бла бизни сыйласын, юйдегилерибизни бизни ахшы этип, ала бла байыкъдырырча, Аллаху Субханаху Тааля иман берсин. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه.